আজ সকাল 10টা 30 মিনিটে জাতির উদ্দেশ্যে এক জরুরি ভাষণে সেনাপ্রধান জেনারেল ওয়াকারুজ্জামান স্পষ্ট ভাষায় ঘোষণা করেছেন, 24 ঘন্টার মধ্যে যদি প্রধান উপদেষ্টা ডক্টর ইউনূস ক্ষমতা না ছাড়েন, তবে তাকে রাষ্ট্রদ্রোহ, দুর্নীতি ও জনদ্রোহমূলক কর্মকাণ্ডের অভিযোগে গ্রেফতার করা হবে। দেশ Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 25 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar dorhari hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, añárár Arkanor mazé añárár Arkan Ruáingga Salvation Army loiyóre Mog bagi loiyóre maramari cúru óigiyoi hoódde endilla kessú hóbor uçí aiccé. Iín onorár muúntun hoiyúm. Ar añárár dhákor dec, zar nam Bangladec, Bangladecor mazé bicí hórtal solér, onorá zano de hotá. Yíanottún ek sáfta ói zargói, yáni bicí bárarote cúru goijjé tará, yá 3 din 4 din óiye. Kúb hórtal solér, zeno Awami Lig dhái asé, Awami Ligor torfóttun. Tóile etarár babote kessú hóbor onorár muúntu hoiyúm. Ar last orottor mazé zai uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyúm, fura Ruáingga zatir muúntu kessú hotá hoiyé onorár muúntu tuli dóriyyúm. Acá gorí de onorá fottí ezzone fúniba buli. Age Bangladecor babote hóborgán hoói félai. Añárár dhákor dec baade yó añárár 12 lak, 14 lak Ruáingga Bangladecor mazé asé. Ar Bangladec ehón utal tal mikká moi giyói, oun zoler ehón Bangladecor mazé. Añára hás gorí fura Ruáingga zatittún dua gorón sá ei Bangladecolla, añáráre ekkále tará modot goijjíl hénkoi. Kintu añára ekkán acá goijjílam de acá yó fura óibo de hían dahá zar. Hás gorí aññí nize acá goijjílam. Onorá age aññí kessú no hoité onorá ekkán Bangladecor hóbor fúno. Bec lamba no, 2 minitha. Ekkán Bangladecor hóbor fúnai, audio hísabe onoráre fúnair. Toi onorá ekkán fúni só, hóbor gán mazé ki hoódde hían. শুনছিলেন সংবাদ শিরোনাম, এবার বিস্তারিত। দেশজুড়ে চরম উত্তেজনার মধ্য দিয়ে যাচ্ছে বাংলাদেশ। আজ সকাল 10টা 30 মিনিটে জাতির উদ্দেশ্যে এক জরুরি ভাষণে সেনাপ্রধান জেনারেল ওয়াকারুজ্জামান স্পষ্ট ভাষায় ঘোষণা করেছেন, 24 ঘন্টার মধ্যে যদি প্রধান উপদেষ্টা ডক্টর ইউনূস ক্ষমতা না ছাড়েন, তবে তাকে রাষ্ট্রদ্রোহ, দুর্নীতি ও জনদ্রোহমূলক কর্মকাণ্ডের অভিযোগে গ্রেফতার করা হবে। দেশের ইতিহাসে এই প্রথম কোনো সেনাপ্রধান সরাসরি রাষ্ট্রের প্রধান নির্বাহীকে অসাংবিধানিক ও জনগণের বিশ্বাসঘাতক বলে উল্লেখ করে এমন কঠোর হুমকি দিলেন। পরিস্থিতি অত্যন্ত স্পর্শকাতর। নোবেলজয়ী ডক্টর ইউনূসকে প্রধান উপদেষ্টা হিসেবে নিয়োগ দেয় রাষ্ট্রপতি। যদিও অনেক রাজনৈতিক দল ও নাগরিক সমাজ এই পদক্ষেপকে অগণতান্ত্রিক বলে নিন্দা করে। সামরিক বাহিনী একাধিকবার ইঙ্গিত দিয়েছে যে এই সরকার জনগণের প্রতি, কিন্তু এই অনির্বাচিত, অদক্ষ ও দুর্নীতিগ্রস্ত সরকার দেশের সার্বভৌমত্বের সাথে আপোষ করছে। আমরা বারবার অনুরোধ জানিয়েছি ডক্টর ইউনূস যেন সম্মানের সাথে পদত্যাগ করেন এবং একটি গ্রহণযোগ্য নির্বাচনের পথ সুগম করেন, কিন্তু তিনি আজ সকালেও আমাদের প্রস্তাব প্রত্যাখ্যান করেছেন। তাই রাষ্ট্রীয় নিরাপত্তা নিশ্চিত করতে আমি তাকে আগামী 24 ঘন্টার মধ্যে পদত্যাগের আলটিমেটাম দিচ্ছি। না করলে সেনাবাহিনী তাকে আইনের আওতায় এনে কারাগারে পাঠাবে। তিনি আরও বলেন, সশস্ত্র বাহিনী জনগণের, আমরা দেশের পক্ষে, ব্যক্তির পক্ষে না। ডক্টর ইউনূস এখনও সরাসরি প্রতিক্রিয়া জানাননি, তবে প্রধান উপদেষ্টার প্রেস সচিবের দপ্তর থেকে বিকেল 3টা নাগাদ এক বিবৃতি দেওয়া হয়েছে। তত্ত্বাবধায়ক সরকার সংবিধান অনুযায়ী গঠিত হয়েছে এবং বৈধভাবে রাষ্ট্র পরিচালনা করছে। সেনাবাহিনীকে অনুরোধ করা হচ্ছে তারা যেন সংবিধানের সীমারেখা অতিক্রম না করে। এই বিবৃতিকে অনেকেই বাক্যগত প্রতিরোধ বলেই অভিহিত করছেন। জাতিসংঘ বাংলাদেশের পরিস্থিতি পর্যবেক্ষণ করছে, শান্তিপূর্ণ রাজনৈতিক প্রক্রিয়ার মাধ্যমে সংকট সমাধানের আহ্বান জানিয়েছে। যুক্তরাষ্ট্র ও ইউরোপীয় ইউনিয়ন উভয়ই গভীর উদ্বেগ প্রকাশ করেছে এবং সেনাবাহিনীর প্রতি অবিচার ও স্বৈরাচার পরিহারের আহ্বান জানিয়েছে। ভারত শান্তি বজায় রাখার অনুরোধ জানিয়েছে। চীন অভ্যন্তরীণ বিষয়ের হস্তক্ষেপ এড়িয়ে গেছে। সেনাবাহিনীর সদর দফতর ঢাকায় ভোর থেকেই অস্বাভাবিকভাবে ব্যস্ত। হেলিকপ্টার চলাচল, ট্যাঙ্ক মুভমেন্ট এবং কয়েকটি চেক পয়েন্টে অতিরিক্ত সেনা উপস্থিতি চোখে পড়েছে। অনেকে বলছেন সেনাবাহিনী অপারেশন ডেল্টা নামে একটি গোপন পরিকল্পনা ইতোমধ্যে সক্রিয় করেছে। বিশ্লেষকরা বলছেন, এই 24 ঘন্টা বাংলাদেশের রাজনীতির মোড় ঘুরিয়ে দিতে পারে। রাত বাড়ছে, ঢাকার আকাশে হেলিকপ্টার, ইন্টারনেটের গতি ধীর, কয়েকটি টেলিভিশন চ্যানেল বন্ধ হয়ে গেছে। জনমনে আতঙ্ক, কিন্তু রাস্তায় জনতা। কেউ সামরিক হস্তক্ষেপ সমর্থনে, কেউ গণতন্ত্র রক্ষায়। দেশের ভবিষ্যৎ এখন অনিশ্চিত এক সন্ধিক্ষণে। Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, ei Bangladecór news san. Bangladecór news yiánor mazé ki hoitó saádde, onora de fura Ruáingga zati Banglaré buzó hísabe, toóu aññí hoitó sarim de, etará hoitó saádde Dhaktor Yunusoré ham gosá dibolla 24 gónta thaim diyé, zennúa military general asé, military generale. Noóile 24 góntar bútore ham gosá nodedde óile gereftar goríbolla baddó óibo, gereftar gorí ziyólor mazé karagare gólai rakíbo, héen hoódde eriya. Tóile añára hotá yiánolla entezar goijjílam héen hoiddé. Añára, onora, hás gorí aññí, e acá bicí dinor acá goijjílam, zedin lóti añárár ARSAr commander chief Háfez Ataulla sáfore Yunusor hókum loiyóre gólai félaiyé. Edin lóti fura Ruáingga zatir hoillaré fura de félaiyé, Dhaktor Yunus hoódde manúic híte. Ó, añára nize baze zani de, te nize baze yó zane de, Bangladecítta thíyaiyó zane de, te uggúa toitta raza. Hokkán dinolla taré yayi buwá gorá diyé de. Aziya te héttarancó power fai aró Dhaktor Yunus hoódde manúic íba moribár ottú óiye. Moribár ottú óiye mani sogór bóñgottú fagi giyói noni. Sogór bóñgottú fagi giyói. Aziya moribó de híyan hé uggúa dilor mazé nái, no accíl. Hétolla uggúa fura Ruáingga zatir hoillaré te dóriyóre zindigilla gólai félaiyé, gólai félaiyé. Honó hóbor battiri sára. Eddin ibálla entezar goijjílam, tattú dá foribó de yían añára yíanottú zani. Nodáile mari félaibó de. Bangladecór onora sinó. Bangladecór pablik hoóde híin hondilla híin hoilé, pablike zendilla hoiyé héndilla Bangladec hoóde yían. Razattú dó dá fore. Tói yala kanunor uore hé uggúattún ham gosá di zagói forer. Hé uggúattún zagói foribó, zaibou, íba uggúa American nationality ola manúic. Tobu hotá uán hoibólla saidde, e manúic óiye kessú din yailla aiyóre e Ruáingga zatire beci duk diyé, Ruáingga zatir hoillaré fana gorí félaiyé. Toóu añára onora fottí zone Bangladecór hókumotolla ar pablikolla dua goríyum báiyain. Tará añáráre modot goijjé. Endilla kessú hóraf maincór zoriya añára fura zatire hóraf hoói nofaijjúm. Bangladecór dhoóñr dhoóñr kessú alem ókkol oddón añárár fokke añárálla buli hotá hoódde endilla asé. Dhoóñr dhoóñr waás mahfil ókkolor mazé oddón Ruáinggar hotá héen hoiyóre boyan gorér ehón. Ruáinggalla tará zendilla Folostinolla abas tulér, héndilla Ruáinggalla abas tulér, alhamdulillah. Añára fura Bangladecór pablikolla, al ulama keram ókkololla beggúnolla añára dua gorí. Ar hókumotolla añára beci dua gorí. Tará añáráre beci modot goijjé. Sármeyó modot goríba buli añára acá gorír. Zetákkal foijjonto añára sóiyi right no fai, etákkal foijjonto añárár fúañti tuáñra tákiba buli añára acá gorír. Onoráre yó añára zibonor mazé e hotá iín no búliyum. Toi aññí nize yó aros goijjúm, Bangladecór mazé ehón zetór mazé bút soler, bút soler hoóir, bút solibár thaim aigiyé goi, hom thaimor bútore toratorittú toratori bút gorí félo, endilla hórof maincór, endilla maincór átor mazé dec ekkán di rakón mani dec cíanoré besa kina gorí felon. Tuáñra onora zodi ki aró muúmikká kessú thaim héndilla Dhaktor Yunus sáfore di raikkó de óile dec cían báñgi sárhar óite bec thaim nolaibo. Acá gorí de onora eddúr tóile buzí faijjó. Ehón aiyí añárar Arkanor mazé, añárar Arkanor mazé héndilla añárar ARSA báiyain, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog terrorist, Mog bagi loiyóre, Mongdur uttore kessú kessú zagar mazé maramari gorér hoódde héndilla kessú hóbor faa giyé. Yiánor mazé aijjó onorár muúntu zagar nam dóri hoói nofaridde, aijjó tarár hañsé larái solat asé. Zetúnor mazé larái solé, etúnor hotá onorár muúntu hoónnan behétor noó hísafe, hon zagar mazé larái gorédde, hon zagat maramari gorédde hotá yián nohoilám. Hás gorí furá Ruáingga zatire dua goríbolla aros gorílam. Añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armylla dua goríba. étara maramari solér, hom thaimor bútore onorár muúntun tarár VDP ókkol tuillé, VDP ókkol aní diya zaibou. Acá gorídde onorá fottí ezzone dua goríba bóli. Ehón onoráre aññí uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyóre VDP re fúrai diyúm. Aññí acá gorím de onorá fottí ezzone murubbi sáfe ki hoitó saádde fura Ruáingga zatir muúntun e hotágan fúni zaiba bóli aññí acá gorír. Tóile aññí e murubbi sáfor hotágan cúru gorí, onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor mozolum zati Ruáingga báiyain ar bóinain? Zeduggún manúic añárar koum Ruáingga zati dec bidece óiti loiyaré Bangladecór kemot, Arkanor zobinor bútore, endilla hár zaga bozaga mazé añárar koum zeduggún niki asó, onorá nizor koumor azadir uzu diyan diyóre, zikir adde fikir loi táiba, nizor koum ibá keéngorí arde asé, zulumottún basiyóre, zulum nohá de héndilla torika loi, uggúa cómazi koum, decola koum, meçiyola koum, hókdar koum boni fare. Añárattú ziyán hók, rait, añárattú azi giyé goi. Yiánoré tuaibólla bóli fura koumottún eddúr kucíc gorá foribó, zendilla niki de asé beggún ek maar fuaindór dóilla. Ekkán góror mazé zeduggún thúni lage, thúni óiti loiyaré berá foijjonto, beráttu dóri de asé mani góror sal foijjonto. Sal no táke de óile gór híyan zendilla dami óibo goi, zóre biziyaré roide furiyaré borbad zagói. Héndilla borbad zaito no dibólla, ettefak, unity, one family boniyóre de asé añárar koumottún ham gorá foribó de héndilla torika loi, koum ibá ar de asé dec bidece sáhar no fán. Sáhar ói giyé de héntu foijjonto tuai feçaiyaré, kuitthaiyaré de asé mani ki añárar decót añára zai faribán, añára uggúa decola koum boni faribán. Tóile añárar ham ki? Añárattú ki gorá foribó? Héndilla goríbolla añárattún ki ki zinícor toiyari luwa foribó? Añárar zorurot ki asé? Añárattú ki goríbar de asé? Añárattú kucíc asé gorá foribó de yían. Aññí onoráre dahái di, añárar koum ibáre zat goríbolla soódde óile, zeén niki hoón añára ozaitta hoñsur dóilla ói giyói, ói giyói goi fán, háile gola uñta fán. Zeén niki añárar koum ek ek decót zoonor zoriya nizor báca hárái féli, ze ze decót zar hé decór báca ókkol yus gorér, tóile añárar bútore forók forók dóilla ói zargói. Añárar nizor asóli bafdadar dinna lenguej zibá asé, ibá añára honó hálotor mazé no foráiyum. Tóile añárar lenguej ibár fúañti, añárar zuban ibár fúañti, hotá inor fúañti añárar uggúa de asé, añárar edukecon, elóm zibá asé ibá táka foribó. Añárar Ruáingar edukecon óiye dé, Ruáingar fonná zibá asé íba. Ibá añárattún beci de asé mani fura koumottún meénnot gorí za foribó. Zeén niki añárar koumor bútore furafur báfe de asé mani ki elóm ibá aiyé fán. Ziínottún ki bocó giyé goi, iíne fori no faro, thaim híbare loon no fo, noiya gorí zuron diyaré de asé elóm ibáre torki goró de ki gura gura fuain suain asé de ítarare elóm ibá fuaindór bútore golai diyaré zeén niki elóm ibáttu dhigiri hásil gorí fare. Ek kelasóttu dóriyaré 10 kelas, héndilla de asé yunibásiti foijjonto fas ói fare de héndilla torika loi zodi onorá elóm ibáre torki goró óile zati ibá, koum ibá azoni nai. Yar age azi baijje koum ibáre de asé honó nius peparot, honó TV cenelot Bormaiye aitó no de, no ane. Duniyaiye zani no fare, Arkanor zobinor mazé endilla uggúa de asé koum asé de yían, zibár nam Ruáingga buli óiyar de asé foriso. E foriso yían dibolla añárar de asé, hé dur de asé torki óito no de, añárare luwaiyaré rakiyaré, añárare fisóttu luwai rakiyaré, zulum gorí gorí Bormaiye faida hásil goijjé de endilla uggúa koum, ehón social midiyar zoriya duniyair mazé muúntu aigiyé goi. Ehón fura duniyai zani faijjé de ki Arkanor zobinor mazé Ruáingga hoó de uggúa koum asé. Tóile koum ibár zuban ki? Koum ibár elóm hondilla? Koum ibáye foré de elóm hondilla? Yíanor sábut saidde óile, añárar zuban age dóri borabor thík asé, añárar zuban Ruáingga zuban. Añárar elóm ki, yían sóbut daháibolla mazé maijjé añárattún no accíl, dahái no fari. Ehón daháibolla ekkán mouka óiye, zibá de asé añárar Ruáinggar fonna asé íba, toi oinno oinno decór koumottú uggúa zendilla elóm asé, rejistar óiya elóm fonna, héndilla añárar fonna ibá yó de asé rejistar, Unicode fas óiye de uggúa héndilla elóm. Tóile ibáre de asé diyan diyaré fura koumottú beca beci mehénnot goríyaré elóm ibáre aró mojjut gorá foribó. Mojjut ódde óile añára de asé añárar hók tuaite asan óibo, añára decola bointi añárattún de asé muckil no óibo, asan ói zaibói. Añárattú hámaká dec laibo, añára decólla ham gorídde óile elóm ibáre torki gorón, elóm ibár zoriya dhaktor, mastor, injiniyar, héndilla hár tokka tokkar manúic bonon, tóile beggún koumor hefazotolla. Elóm ibár zoriya añárar koumottún dhaktoró bona foribó, injiniyaró bona foribó, beggún nizor nizor koumor azadilla. Dhaktor hálla bona foribó, koum ibáttu biyaram óiye, ocúk óiye, héndilla hospital. Tóile de asé táka foribó, táke de óile koum ibáttu biyaram óiye de óile, biyaramor ze biyaram óiye, hé biyaramor elaj faibo. Zendilla ekkán zettór ekkán biyaram óiye, yíanor elaj fadde óile koum ibá, manúic ibá duk no faibo, biyaramottún asanir sáte gom ói zai faribó. Toi fottí ekzonor bútore elóm toónnan beca beci faida asé. Zibáttu elóm nai, íba suk táiyore andá hén gorí diba, noóde hotá no, yían beci correct hotá, sóiyi hotá. Hétolla yar age zobana zeén giyé goi, añárattún mura loi, fera loi, doijja loi, aldor loi, híinor báfa sinta loi eldin haça félaiyi. Nizor bútore elóm adde, knowledge, sóic somoc, iín de asé buzábuzi sóiyi no tákonor zoriya, goltir zoriya, elóm kiyólla, elóme ki goré de, héndilla héndilla budúne hotá hoitó de asé. Elóme bout kessú gorí fare. Elóm nái de ibáye foriyar gulami gorát tái fare de. Elóm asé de ibáye gulami goittó no saá, elóm asé de ibáye dhaktori goittó saá, mastori goittó saá, injiniyar bointó saá, nize sífuari nize gorí duwá cúndor gorí bákke fare. Ar de asé íbar bútore zeddúr demak táke, beggún íbar elómor zoriya íbare héddur dukkóttu de asé mani ki cúkkor moza ané de, elómor zoriya ané de, beci duk gorá no foré. Hétolla mor zati ókkol, Bangladecór kemot asó de ítara hás gorí onorá boiçá, onoráttu honó kemot moza ham horos azuijja honó uzara no zar. Onorár fuain-sáindore onorá fonná foró, elóm foró, zibá niki añára hók faiyum de, azadi faiyum de, elóm añáráttu zibá lager íba añárár gúa foró. Mok fonná foillé adde, oinno fonná foillé no háçibo. Mok fonná foillé íba de asé Bormár koum ziín asé ítarar elóm íba, íba añárár no. Zibá Mogá fonná asé íba añárár no, íba loi añára hók no faiyum. Híba loi añára hók dabi gorí no faijjum. Híba loi Mogé Bormáye dabi gorí fare de hók goré. Hétolla taráttu hók asé, right asé, tarár elóm loi tará dec banaiyé, taráttu dec asé. Añárár dec hoçé? Añárár decoré añáráttu azad goríbolla, añárár dece de Arkan ziyán asé yían, añárár Arkani elóm zibá asé íba, hámaká de asé Kuran hádis mozin ówa foribó, añára musolman de hétolla. Hétolla mor báiyain ókkol, Arkanot zaito mone hoór, Arkanot bocobac goitto mone hoór, Arkanoré zodi azad goitto mone hoór, onorá endilla kisímor ham goró, kule koumor bútottún zedún añára Ruáingga zati asé, beggúnor bútottu basíyore murubbi ókkol tuló, zeén niki activist, héndilla de asé buzé de murubbi ókkol tulíyore, koumoré de asé endilla protection diya foribó, torbiyot diya foribó de ki, elómot tokka loiyaré hodúnottún ham gorá foribó. Ar hodúnottún ham gorá foribó dhaktori tokka loiyaré. Ar hodúnottún ham gorá foribó azadi keéngorí faiyum de añárár right, añáráttu self defense átiyaror fathiré mozbut gorá foribó, átiyaror fathi hoó de íba añáráttu hámaká beci boçáiyar loi za foribó. Átiyaror fathi hoó de íba zora zora, síra síra, aitta aitta, gura gura gurúp loiyaré ham gorí no faré. Fura koumor bútottu uggúa fathi ói faribó, híbar moze beggúne join óiyaré fúañti ham gorón. Toi yíanor moze bol táke, tagot táke, hímmot táke, yíanor zoriya koum íba azad óibo, koum íba de asé gulamittú azad óibar ekkán rasta, ettefak hoó de yíanor zorurot. Ettefak óiyaré zodi añára 1 lak, 1.5 lak, yáto 2 lak Arkanor zobinolla fous boni faijjí de óile, añáráre keéngorí aré Mogé Bormaye zulúm gorí aré Arkanottú neelai faribó? Bilkúl no faribó, honódin no faribó. Te étolla bóli añárattún Arkanor zobinor modé Mog adde kafer Bormá iín loi aré larái goríbolla hámaka de asé, átiyaror fous bará foribó. Tóile tarálla hána ó gairá no óiti, tarár zuta, but, yunifom, iínoré de asé, odhar gorí aré loiyaré di faré de héndilla murubbi táka foribó. Ze honó mal saman ókkol tarálla zorurotolla lage de síin añárar nizor decór modé nái de óile, oinno decóttun magaiyóre, odhar diyóre, aní fari de héndilla torikalla ham gorá foribó de héndilla murubbi yó táka foribó. Fottí faáthor murubbi táka foribó. Átiyaror difens fous asé de ítarar fúañti yó gom gom murubbi táka foribó ham goríbolla. Siyasotdar, elómdar manúic ókkol táka foribó. Ar de asé gura fuaindór elómor babote héndilla murubbi yó táka foribó. Te étolla fottí tokka tokka loiyaré zodi manúic ókkole ham gorédde óile koum íbar azadilla, koum íba azad óiti, gulamottún azad óiti deri no laibó. Te mor báiyain buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sábor beca beci cúkuriya, kessú koumor muúntu aiyóre sóiyi information diyé de yíanor mazé. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, añárar murubbi sábor hotáre onorá ki buzí failla? Beci makuli makuli hotá hodún hoiyé hísabe onorár muúntu tulí dóijji. Keén makuli hotá héen hoilé, añárar ek lombóror mazé añáráre duniyaye siníte añárattún elóm uggúa táa foribó de íba Ruáinggar elóm ówa foribó. Añárar aniwala nosól ókkolore, añárar fuziyaindóre añára Ruáingga elóm ókkol cíkai. Ar dui lombóror mazé hotá hoiyé de yían beci barik hotá. Zennó añárar freedom fighter asé Arkanor bútore, Arkan Rohingya Salvation Army, ibáre tuáñra ze zendú faro héndú bol do. Ar baade yó añárar freedom fighter ottún sair fañs kisímma manúic táka foribó. Ek lombóror mazé zetún mazé ze zagar larái gorér hé zagar hóbor duniyaré zana foribó, añára kiyólla maijjí de yían. Dui lombóror mazé tarárttún honókkada mojburan lage de ziníc oinno decóttu aní fare de héndilla manúic táka foribó, elómdar manúic. Tin lombóror mazé híinoré daháiyóre duniyaré zahéri zanai fare de héndilla, duniyat duñri fare de héndilla manúic táka foribó. Tóile aró étararé training de de endilla manúic táka foribó. Aró tará Ruáingga ókkoloré elóm forai fare de endilla manúic táka foribó. Éilla sair fañs kisím manúic táka foribó añárar freedom fighteror bútore. Acá goijjum de añárar hóbor zodi ke añárar freedom fighter foijjonto zadde óile onorá murubbi sáb hoiyé zendilla mikká hotá hoiyé, endilla kessú hotáre onorá amól goríba buli añára acá gorír. Hás gorí mor Ruáingga murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará hámica mor biri biri só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.